Platt, platt, papperlapapp. Jo, hüüt is wedder Platter Freedag. Jo, un ik bün hier nich in Italien, nee, ciao bello un o sole mio. Ja, leve Lüüd, egentlich weer ik jetzt in Italien to'n Apulia Filmfest. Jo, in Terlizzi, bi Bari. Jo, dat is in de Neeg, in de Hööchde von Neapel. Oh, bella Italia. Jo, nu bün ik aver in Hamborg. Un nu mutt ik mi woll sülvst de Spaghettis un miene Spirellis maken. Wi köönt jo nich dorhen, dank Corona. Corona hett uns jo allens ümhaut. Jo, un nu bün ik hier un nu denk ik natürlich an Italien, aver is dat hier nich ok en beten wie Italien? Ik finn jo, dat is doch so wunnerschöön. Un en Glas Wien köönt wi hier ok drinken, nich? Dor mööt wi nich eerst na Italien föhren. Jo, nich, dat hett se sik doch ok anners överleggen kunnt, nich? Utgerechnet hüüt un to düsse Daag. Wat weer dat schöön west. Na ja, kummt Tiet, kummt Raat. Irgendwann föhrt wi dor wedder hen. Ik wünsch jo jedenfalls en wunnerschönes Pingstfest. De Pingstnacht, wie schöön, dor is dat all so gröön. Jo, un de witte Pingstbüx mööt wi jo ok antrecken, nich? Un denn warrt wi ok wedder so'n beten en italienisches Geföhl hebben un laat uns dat so richtig goot gahn in Italien, in Hamborg, nich? Jo, maakt dat goot un tschüss, leve Lüüd.